Čovjek izvinite kaže Žigino kolo. Žigino.
glavni igrač? Ne, ja sam samo početnik. Joce Maksimović, kojeg iz Svinjice? Svinjica, ovdje sam rođen, majke, otac, ali baka i deda ništa rumunski, samo srpski. Stvarno? Da. A koje godine si rođen? 67. A šteta što nisam se rodio 55. Imam 90 godine da igram ovako. A to je najvažnije. Muzika, ljubav i kako da kažem, to sve ide. Kako to je Joca? Joca Maksimović. Drago i Joca Domitrašev si. Da. Drago mi. Dobro, super. Valjda će biti još jedno kolo. A koje ti je omiljeno? Kolo? Da. Za mene nema, za mene je sve. Ovo prvo Žikino bilo? Žikino, poslije četvorak, poslije ima ono... Šestica, devetarka, nije važno šta, samo ovi da sviraju mi da igramo. Da, nema tu ritam. Ritam je bilo koji ritam. Može i Ardjalu da ude. Ćemo imati parte. Na srpski moj. 88. bio sam u vojsku, 90. sam bio u Bukureštu revoluciju. Stvarno, drugari bre, ovi svi moji. Niko, Valentinčo, što stvarno, ne zajebavam. Da sam knjiga bre, knjiga, znaš znači ta knjiga. To je nemoguće. To može da stoji ovdje, nevjerovatno. I to samo uz ljubav. Nema ništa drugačije. Stvarno, ne zezam. Dobro, super. A muzika, samo srpska. Od ujutro, kad sam nervozan, stavim muziku. I onda naše ovako, šte briga, dnevne brige. Možete pauzu.